Ve en tec'al wechî alel ard key la tenzur île wechî feterhamnî. Û wextê ku tu min bigurênê ji stûyê min de jêke serê min. Berê min têxe erdê. Lewra tu bav e. Şefeqeta bav heye. Wextê tu kêrê bidê qirka min heye ku tu rehma te duygusal ji bo ku tu wecihê min nebînê ji stûyê min de min serê min jêke. Û got wextê got te ez gurandim jî kirasê min ji diya min re nebe. Ew kirasê min î bi xwîn, lewra wextê got diyan bibînê şefeqeta dê zehmet e ji bîr nakê. Min tev li kirasê min veşêre. Hezret Îsmaîl ji bavê xwe re dibêje emrê wî heft sal. Û eşhede şe'r şefreke şefreteke û esrê imrar imrareha ala helqî liyekûne ehwene fe innel mewte şedîd. Û got rica min ji te heye ya bo kêra xwe tûj bike. Lewra mirin tehl e. Ji bo got zû serê min ji bedena min qut bikî. Aleyhi selatu ve selam. Razîbûna Xwedê Teala Azze ve Celle. Ummî ve en tezhebe bi qemîsî îlâ ummî tezkir tezekkere leha minnî ve sellim aleyha. Silava li diya min bike. Ve qul leha isbirî ala emr Allahî. Piştî got ez serê min jê kir, silava li diya min bike, bela sebrê bike ser emrê Xwedê Teala Azze ve Celle. Ve îzâ rayte gulâme ve mislî felâ tenzur îleyh hattâ lâ teczi' ve lâ tehzen. Û got wextê te zarokê demsalê min dîtin ya bo berê xwe ji wan biguhere, lewra ez ê bêm bîra te. Ez ewladê te me. Wextê ez bêm bîra te wê derd û kulê te zêde bibin. Feqale Îbrahîm aleyhîsselam ne'emil ewne ente ya weledî. Hezretî Îbrahîm got ya Rabbî elhemdê te şukur got te ev ewladê salih da min. Ev ewladê qenc te da min. Îsmaîl aleyhîsselatu wesselam. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselatu wesselam li gora ku Xwedê Teala kir ew bir got serê wî jêkê. Ew avête erdê û kêr danî ser qirka wî. Bel da'a sikîne ala unqî liya'leme el-melaîketu enne ibnel xelîl mutî'a lillâhi ve liemrihi ve lîxtiyar. Tamamê melaîketê ezmana dehşet ewlad Bav ewladê xwe digurêne ji bo Xwedê Teala Azze we Cel. Îsmaîl got ya bo mitala meke. Ji min û te re şeref e. Bila xelk zanibin got dost ji bo dost kurê xwe dikê feda. فمد يديه ورجليه بلا وثاق وحول وجهه الى الارض فامر السكين بجميع قوته Dest û lingê wî girê da û kêra xwe tûj kiriye, got Bismillah Allahu Ekber. Kêra Hezret İbrahim qulipt. Kêra Hezret İbrahim qulipt. Kir û nekir Hezret İbrahim kêr jê nakî. Hezret İsmail feqale İsmail aleyhisselam Ya ebeti da'afet kuvveteke bisebebi muhabbetike li. Got ya bo tu çi dikî? Qey quweta te zeîf bû ji muhabbeta min. Hazreti İbrahim aciz bû kêra xwe kevir de. Kevir kirdi şeq. Got İsmail wallahi bê tereddüt ama kêr jê nakî. Hazreti İsmail got dest û lingê min veke. Belkî Xwedê pê nerazî ye. Dest û lingê wî vekir. Dîse kêr jê nekir. Got berê min bida xwe belkî Xwedê pê nerazî ye. Berê wî jî da xwe kir û nekir Hezretî İbrahîm aleyhi selatu weselam kêr İsmaîl jê nakî. Inne hâze lehuvel belâ'ul mubîn. Çi belak mezin. Çi îmtîhanik zor. Çi îbadetek qîmetlî. Di wê esnayê de Xwedê Teala Ezze ve Cel emrê Cebraîl kir aleyhisselatu vesselam Kêr bi İbrahim riştexilî. Got ya İbrahim ente tequle li iqta ve ilahil alemin yekule la teqta. Hazreti İbrahim ji kêrê aciz bû kêr da kevdir. Kêr pê re ştexilî. Got ya İbrahim tu ji mir dibêj jê ke û Rabbil Alemin dibêj jê meke. Demek ki çi dibe bi Rabbil Alemin Celle Celaluhu. Xwedê Teala Azze ve Cel ve fedeynahu bi zebhin azim. Ew beranê ku Hezretî Habîl kiribû qurban, Cibraîlê Emîn aleyhissalatu vesselam daxiste ji Îbrahîm re, got ya Îbrahîm, Xwedê Teala qurbana te qebûl kir, fidya Îbrahîm ev beran. Hezretî Îbrahîm got Allahu Ekber, Allahu Ekber, ya Reb tu mezin î. Hezretî Îbrahîm zaf aşiqê Xwedê Teala bû. Muhibbê Xwedê Teala bû. Dostê Xwedê Teala bû. Feqale Cibraîl تعظيما لله تعالى وتعجيبا لإبراهيم عليه السلام الله أكبر الله أكبر جبرائيل وصفه خودي تعالى دقو يا رب يزحيرين Ev ebdê hanê ji bo ku tu razî bike kurê xwe digurênî. Cibraîl aleyhisselam. فقال إبراهيم عليه الصلاة والسلام لا إله إلا الله والله أكبر فقال إسماعيل عليه الصلاة والسلام الله أكبر ولله الحمد Ev zikrê ku Cibraîl, Îbrahîm aleyhisselam, Îsmaîl aleyhisselam kirine heta roja qiyametê ummeta Muhammed em bêjin Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Wallahu Ekber. İsmaîl aleyhisselam got Allahu Ekber ve lillahil hamd. Qurban, Ê ku îro ji bo Xwedê Teala heywanekî bigurênê, Xwedê Teala Ezze we Cel mukafatê Hezretî Îbrahîm didiyê. Piştî ku Hezretî Îbrahîm aleyhisselatu wesselam û Hezretî Îsmaîl ji wê belayê xelas bûn, أن إسماعيل عليه الصلاة قال لأبيه أنت سخي أم أنا؟ إسماعيل ji bavê xwe İbrahim sual dike aleyhi selam. Go ya bo tu ciwamêre ez? İsmail aleyhi salatu vesselam sual dike ji İbrahim aleyhi salatu vesselam. Ez ciwamêrim tu? فقال إبراهيم عليه الصلاة والسلام أنا وقال إسماعيل عليه السلام بل أنا. إبراهيم گو اش تجواميرترم گوت إسماعيل. إسماعيل السلام گو نا يابو اش تجواميرترم. بل أنا لأن لك ابنان آخر وليس لي روح واحد. قال الله تعالى أنا أسخى منكما. إسماعيل قوتا إبراهيم عليه السلام گو يابو أشتج واميرترن گو كاتشر گو دكريته هنا إسحاق وإسماعيل تاج قراندن إسحاق ما يم روحك متاني هبو در روحي متنا أو روحي خوجي مكرف قربان جو خديره خدي تعالى قاضي وانكر قلت أنا أسخى منكما حيث أعطيت فدانكما وأنجيتكما من عذاب الذبح. خدي تعالى قل يا إسماعيل يا إبراهيم أجوا هرد وأجوا ميرترن. رب العالمين قل جل جلاله أي إسماعيل مباران شانت. Min tu ji şerjêkirinê xelas kir. Ey Îbrahîm, min bedêla Îsmaîl beran ji te qebûl kir. Îbrahîm aleyhissalatu vesselam zaf ciwamêr bû. Ciwamêrtiya wî heta roja qiyametê. Xwedê di Qur'anê dibêje Îbrahîm dostê min e.